Assalamualaikum to all of my viewers. Welcome back to my another video. I'm Mujahidul Islam before you. Really, it's a very important moment for me because I'm fasting today and it is the holy month of Ramadan. So most of the Muslims keep fast. So really, it's an amazing moment for all of the Muslims. Okay, today I'm gonna talk you some important topics that is called aspirated sound. Okay, aspirated sound. What is aspirated sound? Okay, so dear guys, আমরা সবাই জানি ইংরেজি উচ্চারণে পি টি অ্যান্ড কে থ্রি সাউন্ডস আর কল্ড অ্যাসপিরেটেড সাউন্ড। ওকে, সো আমরা এই বাঙালিরা যদি তিনটা সাউন্ডকে ঠিক করতে পারি তাহলে আওয়ার ইংলিশ উইল বি মোর স্মার্ট দেন বিফোর। ওকে, সো দেয়ার গাইস, লেটস গেট স্টার্টেড। আমরা ইংরেজি উচ্চারণ পি টি কে আজকের থেকে ফ্রম টুডে উই প্রোনাউন্স নট পি, পির সাথে একটা এইচ লাগিয়ে আমরা হালকা উচ্চারণ করব ফি ফি PH and phi. Okay, uchcharon will be phi. And T, not T, from today we will pronounce T. TH হয়ে যাবে T. And last of all K, not K, we will pronounce it K. KH, pronounce will be K. Okay, three letters are called aspirated sound. Okay, যদি আমরা এই তিনটা লেটারকে শব্দের প্রথমেই দেখি তাহলে আমরা উচ্চারণ করব P, T and K. For example, practice, phonetics, permanent. Okay, and T যদি থাকে আমরা উচ্চারণ করব time, take. Okay, time, take, tradition. Okay, term. Okay, and যদি K থাকে আমরা উচ্চারণ করব king, kingdom. Okay, Catholic. Okay, so dear guys, from today we'll pronounce these three letters. Three letters are very important for all of the students. Okay, so till then, Allah Hafiz. Assalamu alaikum.